Merhaba değerli izleyicilerim. Gecenin Yıldızları kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Sizler için yeni görüntüler, yeni paylaşımlar sunuyorum. Paylaşımlarım İlkan Meriç ve Hazal Subaş çiftinden olacak. Sevilerek izlenen, herkes tarafından beğenilen Adını Sen Koy dizisinin Zehra ve Ömer olarak sevilen ikili şimdi de oyunculuğa devam ediyor. Yeni görüntüleri, muhteşem paylaşımları sizler için sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Benden bu kadar. Hoşça kalın arkadaşlar.